السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala nakarena pammasena, engka manekki pada nappetotoreng Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng siruntu-runtu ri bola mabbarakka iyewe, ri laleng akkatta sangadinna lellungngi riona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamagi-magi deceng engkai pakengkai papole ri wenniwe, engkai tu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insya Allah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Tabe, kedatangan kami di Masjid Nurul Jihad ini, tujuan utama adalah pertama bersilaturahmi dengan seluruh jamaah. Yang kedua, program Madrasah Aliyah DDI Amparita, yakni Safari Santri. Dan ini sudah berjalan berapa minggu. Masjid pertama yang kami datangi itu adalah Masjid Fajar Tete Aji. Malam Jumat setelah itu bergeser ke Al Salewe. Setelah itu malam Jumat berikutnya adalah Masjid Nurul Amin Biloka. Dan malam ini di masjid kita ini. Ya, kedatangan kami tentunya saya mewakili Kepala Madrasah Aliyah DDI Tellu Limpoe beserta guru mengucapkan banyak terima kasih atas kesediaan panitia menerima kami di masjid kita ini. Tentunya juga kami memohon maaf, narekko engka anak-anak taro masalah kedo, tentu de tasalai yasengnge anak sikola. Iya. Tuli melo pa yamparang. Biasa engka tau makkere-kere maderri mitai anak sikola ko engka naruntu masalah kedo, padahal ini ratusan anak-anak di sekolah, sementara lima mi anakna, maderri delle mampi, de naparotes alena. Ini terkadang muncul, termasuk anak-anak tau kelotang. Ya, anak tau kelotang ro, pakkapala Korangnge, 110 lebih. Ya, itu baru berjalan 2 tahun, alhamdulillah. Nah, seterusnya, saya diberikan amanah untuk menyampaikan tausiah. Jadi, tabe, saya perlu perkenalkan bahwa iyaro kepalana Madrasah Aliyah DDI Tellu Limpoe ini ada pergantian setelah Ramadan. Sekarang ini yang menjabat adalah Bapak Doktor, ya, Amiruddin, SAG, MA. Ini bapak kita ini. Dan beliau sering tampil di masjid kita ini kalau bulan Ramadan. Ya, biasa disapa dengan Pak Ayung. Ya, alhamdulillah. Beliau adalah Doktor Amiruddin, SAG, MA. Saya juga selaku tenaga pendidik. Ya, saya kurang lebih 2 tahun dimutasi. Ipalette'ka pole As-Salma lo Amparita. Apa biasa memang upoda punggawae. Makanya saya siap dipindahkan ke mana saja, yang penting dekat dari Massepe. Alhamdulillah. Ipalette nalo Amparita. Nah, jadi ko na Amparita mappagguru itu sudah kurang lebih 2 tahun dan saya diminta untuk juga fokus di Yayasan Pendidikan Al-Quran Al-Hasyimiyah. Sininna tomatoa malebbi engka hadere. Kenapa program kita ini sebelum tausiah ada mengawali surah Yasin? Yaitu surah Yasin, sininna tomatoa malebbi engka hadere, luar biasa barakka'na. Termasuk ada hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Siapa yang membaca Yasin, maka akan diampuni dosanya besoknya itu. Bettuanna ko engka baca wenniwe, mau malam Jumat, mau malam apa, tidak masalah. Iya. Nah. Yang kedua, saya dapat dalam satu buku yang dikarang oleh Kiai Haji Sirajuddin Abbas dengan buku berjudul 40 Masalah Agama. Ya, ada seorang sahabat namanya Abu Hurairah. Apa kata beliau? Siapa yang membaca Yasin maka dimudahkan urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya seringkali sampaikan ini, biasa engka makkutana-kutana, makkeda, "Aga, Ustaz, ipake-pake na wedding lancar, bangunatta ri Lotang luar biasa." Tabe, saya minta maaf ini kalau sedikit. Iya. Agi baca-baca naseng itu perjalanannya baru kurang lebih 3 tahun, Pak. Alhamdulillah. Sudah lihat sendiri langsung masjid dengan pesantren itu sudah kurang lebih 5 M uang masuk di Yayasan Pendidikan Al-Quran Al-Hasyimiyah. Ya. Kira-kira aga konsepna, aga kira-kira amalanna? Tabe. Rimonri puraku mabbicara alena tomatoatta Waseni, putuskangngi, dua-dua mapputuskangngi tanae, makkeda siaga meta bellukangngi tanae rupa aji me yolo. Makkeda idi satu siaga, kapako bani, 1 miliar. Kade cocokni, 1 miliar 100 juta. Yellengngi tanae, Pak. Purana mui ipasepakati ero, ya, mega mo maderri manu keluarga-keluarga kada, "We, kenrong no memmala di 1 miliar. Missa mo yasengngi 1 miliar aku, ye, 1.000 juta." Nasengngi de wis yasengngi 1 miliar. Ka 1.000 juta sekkenrong no memmala dui. Melli ro tanae, karena selama de nacappu sellengnge, insya Allah itu akan dilunasi. Pada malam itu mulai malam Jumat, adakan yasinan bersama di rumah saya sekeluarga, Pak. Mappamurroni, ini akengngi. Mudah-mudahan barakka'na yasinatta iye, Allah mudahkan segala urusan ini sampai selesai pesantren. Jadi, okko boleh jolo, Pak, depa ga mariga yolo. Iya, alhamdulillah, 6 bulan kemudian, leppe tanae. Dan pembangunan sudah mulai berjalan, lettu ye wenniwe de nengka nappisau yasinangnge setiap malam Jumat. Bukan berarti makkedaki ero ayat lengnge maja, de. De. Engkami haddese yakkatenni mato makkeda, niga baca di wenni Jumat, yaddampengi dosana, ada yang mengatakan besoknya, ada yang mengatakan 1 bulan yang lalu. Iya. Yang kedua, iyanaro wakkatenni makkeda, nigi-nigi baca surah Yasin, ipalomo-lomongngi sininna urusanna ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena guru kita Ustadz Abdul Somad, itu setiap malam, de natinro ko de napura baca surah Yasin. Saya juga dulu di pesantren, Pak. Makkukkoe manae wenni Juma mani ubacai. Waktu ku pesantren, setiap malam saya baca surah Yasin baru tidur. Alhamdulillah. Iya ko isi ro melo tita, jana Yasin tita. Intinya membaca Quran. Iya. Apa kata Rasulullah? "Iqra'ul Quran, baca Al-Quran. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah," takkappui matu ko Korangnge ro okko esso kiama, syafi'an li ashabi, untuk memberikan pertolongan, syafaat kepada orang-orang yang membaca Quran. Intinya kan, ko dituli mede, aja nih Yasin aja, ayatna, ini Al-Quran. Iya. Jadi, ko mabbicara ayat ke sini, teman-teman, lebih kengkiatiri, apa saja kita baca dalam Al-Quran itu, intinya Al-Quran, yakin, satu huruf, 10 pahala. 10 pahala. Kalau ada wajib wudu, lebih dari 10 satu huruf. Nah, siaga isa lagi. Anak-anak kita di Madrasah Aliyah DDI Amparita sudah menjadi program itu. Setiap hari Jumat pagi, yasinang anak-anak. Aga tujuan apa? Nomor siddi, barekkuammengngi malengngo ibacana. Iya ko marepa ibaca Yasin tu, namo baca lengngi malengngo to, ko malengngo ni Yasin. Apa iya mo namoro hurupu 29, sisambung-sambung makkoli-koli, iya mo to tu ko kora baca lengngi. Itu. Yang kedua, saya yakin pasti ada berkah. Nah, bahkan tabe, idi nangnge tomatoa engke hadere, de nabbaca, maringkalingai, pasti dapat pahala. Yang membaca dan yang mendengarkan itu lolongengngi appalang. Bayangkan itu. Nah, jadi alhamdulillah kami selalu yakin dengan Al-Quran, termasuk dalam hal ini surah Yasin. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Jadi, iya kongkare sisi selleku sini teman-teman lebih kengke hadere melo baca wenni-wenni boleh. Mau baca surah yang lain, ada yang membaca Al-Mulk, ada yang membaca Al-Maidah. Terserah. Ai tomi hareke pitte iyaro makkeda inaro Yasin ro ibaca ko wenni Juma'i, de to to makkeda salai surah yang lain iya ibaca de. Itu. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Kedatangan selanjutnya kami di sini adalah untuk mensosialisasikan bahwa iyaro yasengnge Madrasah Aliyah sederajat dengan SMA. Aji ko temma anakta sanawiyah, temma SMP, meloki patame ko Aliyah Amparita, sederajat dengan SMA. Cuma Iyako mabbicara ale tauwe madrasai, ya sikola agama. Tentu harapatta makkumanaro. Apa iyaro yasengnge sikola madrasah, engka yaggurui, sininna yaggurui okko SMA, yaggurui manetto okko aliyah. Sebaliknya, tapi sininna yaggurui okko aliyah, engka de'na yaggurui okko SMA, sekolah umum. Termasuk apa? Akidah akhlak. Iye, fikhi. Iye riasengnge fikhi syariat. Iye, cara-carana dio junnu'e, majjenne'e, massempajangnge, baca-bacana. Itu yang kita pelajari di Madrasah Aliyah DDI Amparita. Masih banyak yang lain. Bahkan ada program itu kita di sana adalah kader dakwah. Ipagguru anatta mappidato. Iye, ipagguru anatta maccarama. Ipagguru anatta mancaji imang. Iye, jadi ko engka makkeda, aga najama nanae ko temme'i matu koro. Pak, mega to tu tau makkukue, Pak. Termasuk assikolatta ri Lotang. Makkeda kenroni matu sambungenna ro sikolae. Kenroni naseng matu nakko temma koro, kenroni pasambung anatta. Ko temma koro meki sambung lo SMA lo aliyah, boleh, nakenna engka ijazana nanae. Ini yang banyak tidak paham, nasengngi makkapala bawang ana'e. Makanya anak kita di sana ikutkangngi ujian okko Nasrul Haq. Tingkat sanawiyah ni ujian koro supaya anak kita tidak korban. Melo ilanjut lo aliyah, melo lo SMA, boleh. Melo ilanjut lo koro, jadi engka to anak-anak koro, Pak, sudah tingkat aliyah, SMA ni, masih menghafal Quran. Ko temmasi mate Ustaz, kenro sio disambung. Meloki lo makkuliah, boleh. Ini yang keliru ini, masa de' naga sambungenna. Aga na naseng najama na matu ko temma ukkuro, kakala bango-bango pa iya tau iye. Mana kali ini semakkeda, iyo ko makkapala na, wedding mancaji imang. Itu. Ini yang banyak tidak paham. Ya, bahkan anak kita alhamdulillah termasuk engka appona, teman-teman saya ini, itu alumni Madrasah Aliyah, ya, DDI As-Salman sekarang di Kairo, Mesir. Iya, koko Kairo mau kue. Alena termasuk tertinggi nilainya dulu waktu dia mendaftar. Seluruh pendaftar di Kairo, Mesir. Coba bayangkan, Pak. Pakkapala Quran ero. Dia fokus. Dia hanya fokus menghafal. Iya. Ya, makkoto tu ita ko sikola agama, mega cella-cella sikola agama, termasuk ya biasa. Temmaka SD, engka bali bolaku aja teppu asenna. Apa engka sijinna koe. Makkedai, okoro bujungnge napodanga. Itu saya ingat sekali tahun 91. Kenro massikola matu Lukman. Lako ko Sanawiyah Amparita nasallahe, de'ga sambungenna itu mussikola. Tero. Ada ko de'ga sambungenna pajai. Lau rupai ro de' napaja wingara lattu makkukue. Iya ko siduppaka, maderri maka, iya na biasa podakka. De'na nengka napodang apa. Nitani wassile'na makkeda, iyaro pole ko tu pole madrasah, mega rupanna irisseng, Pak. De'pa to mancaji pegawai negeri, to mancaji pegawai sara. Pegawai mato tu. De'na paham kapang. Alena Pak Razak alumni madrasah. Pegawai sara. Alhamdulillah. Bahkan pegawai sara itu tidak ada pensiunnya. De'ga pensiunna, Pak. Iya, jadi wingerangi iya makkete, de'ga jama-jama ko ki sanawiyah massikola tu. Weh, alhamdulillah, nappaka sanawiyah biasa engkana jama-jamakku, Pak, tu disuruh ka bangun ko masigi. Iya, nitaka aji radio, iko bambo. Makkero. Massikola ka ko pesantren, lanjut sika lo ko aliyah Pangkajene. Engka siro sikampotta makkeda la mana ko rumah sikola munrinna masigi. Sikola pembuangan, iya tu. Wih, magani tau elakku iye. Tuli nacella sikola agama e. Iya. Iya. Makkedaka, iya ko pole pembuangan taroni. Yang penting akkabbiang ulaweng mokkoro. Saya lanjut sekolah, Pak. Dan saya perlu ingatkan, aja lalo tacoba-coba cella-cella sikola agamae. Puang Allah Ta'ala balitta. Kalaupun tidak senang, jangan mencela. Saya selalu sampaikan itu. Ko mau pekko bateta cacci madrasah sanawiyah, madrasah aliyah, jangan mencela. Yayasan Al Hasyimiyah, jangan mencela. Kenapa? Puang Allah Ta'ala tu balitta iko sikola agama melo tasola. Selalu saya ingatkan itu. Iya. Iyana sini tu begitu. Jadi ko makkeda tauwe ajama-jamangnge, subhanallah, magi taseddinangngi anatta mappasempajangnge. Megani nakala. Idi nange ko masigi mega ni cau, alhamdulillah, mappassempajang ni. Itu aliyah yang membaca surah Yasin, alhamdulillah. Mega mopa kasi anatta dena malangngu bacana. Wedding jadi itu matokke ke hadiri. Merekka-rekka bacana, tapi alhamdulillah anatta barakka'na gero sikola agama. Iya. Bahkan ko makkeda tauwe mancaji aga ni tauwe koro, meki mancaji aga ji. Meki mancaji polisi. Sudah banyak alumni-alumni aliyah. Ada juga jadi tentara. Inaro silengnge nanae ko As-Salmang. Mattengngang tettu-tettung ko elona pesantrengnge As-Salmang. Tappengka tentara lalo. Lo poleangnge ro nassikola, nakku pura tu lo galecce wettani ro tentara e. Makkediro, "Manengka, Pak?" "Ka iya, muko poleangnge." Makkeda tentara memang ita galecce, ka de, wettunna massikola. Okko madrasah aliyah massikola pura, Pak, orang Belokka tamma di madrasah aliyah DDI Amparita, sekarang jadi provos. Tugas di Kodim Pangkajene. Iya. Mabbicara pegawai negeri. Oh, megani. Mancaji P3K, pegawai negeri, megani, Pak. Ada jadi kiai muda. Iya. Intinna aga? Yang penting ipakanjaki niatta mappassikola, tampi madeceng anakta, isamping nampi guru ko sikolangnge, lisu lo boleh tajagai tu anakta. Engka ji tau mappassikola, samanna de nakenna wewe ada anakna, naselesai. Iya, ko kutilo tapaja tu puasanna. Engka tu sijinna kapang ko. Kutilo tapaja, saya tidak tambah-tambah ini. Upodangngi ambo'na siruntu ka. Kada ka kenroi makkuliah ro anggotae. Akkeda de je wissengngi makkeda kenroi munru makkuliah. Alakku jurusan aga nala, nappa ni de wissengngi, Mbo, makkeda aga. 7 taung ni jero nasa depa naselesai, Kak Muhammad. Maka to makkuliah 7 taung. Itu. Makkeda ka jadi aga na paling biasa maderri ko lisu nasa biar repot nomor siddi maccatur kau. Iya natu catur na lalu na natama makkuliah. Itu. Kenapa? Karena tidak ada komunikasi. Sebaiknya, sini teman-teman lebih kengke hadiri, kenro-kenro massikola, natta mappammula TK, iya ko semamanya, pura matterima rapor, itanga-tanga raporna. Iriti nilai kada, we, alhamdulillah, nak, insya Allah, saya belikan ini, saya belikan ini. Kasih motivasi, Pak. Tabe. Dia Pak Guru ki. Silengeng to tu kitangnga-tangngai, akkamma de nakatatangngai, pangkanana alena mi tanda tangangi raporna. Mitau ipitangngi emma'na, magai luwai darah. Mega cella'na. Ni pitang bapakna. Maka mani pitangngi nasa mitau ka usas masidi ka, mega cella'na, ka ini yasengnge rapor luwa darah. Iko diga komunikasi ta jadi tessi makkeda, magamuro anakku pesantren ini, magamuro anakku kuliah. Engka matori tomatoa perhatiannya luar biasa. Iya naruntuki kasi, we, cocok ni Ustaz. Magamuro na aja anak guru taro. Ini ga senna, nasengi ko, oh, insya Allah macca iya tu. Saya alhamdulillah. Anak tenangi protokol ni, tarupa muga. Lah, manakko de tarupa nangi protokol ni. Anak tuli je salo purui. Pulo wasemang. Alhamdulillah, masegi gampang-gampang Pak protokol ni. Engka pura panitia masjid adakku, idi teppu-teppu sumbangengnge. Naseng lebbi mabbingkungnge siddi hetto, Pak. Na iye minre mabbaca sumbangan. Te. Anak kita alhamdulillah, iya maneng ri paggurang anatta pekko carana wedding tetto tengngana to egae. Mancaji guru ki matu nak, de namarejji mabbicaraki, mancaji camat ki, mancaji bupati ki, tidak menutup kemungkinan, Pak. Jangankan camat, bupati, menteri, ada banyak alumni pondok pesantren jadi menteri, Pak. Saya teringat sekali itu. Iya. Selanjutnya, jadi, iyana intina to aga melo podakki makkeda, iyatu ko massikola agama anakta, namacca namassempajang, naturi massempajang, leppe'ni tanggung jawab tedi tomatoae. Iya terutama. Apa itu yasengnge wija, itu tanggung jawab. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Idi tu pakkampi manengngi, musti pertanggungjawabkan matu sininna yampi'e anakta. Ini hadis. Ada lebih bahaya lagi dalam Al-Quran. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagai alemu nennia keluargamu pole apinna neraka. Ini bahaya, Pak. Iya. Sengamai manyameng yengkalinga tu makkeda, "Oh, yanu, siko anakna e, tennapodo massempajang maneng mua." Yako de, menjadi perkara besar nanti di akhirat, orang-orang yang punya tanggung jawab lalai dari amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, nana tu ko sikola, alhamdulillah, luar biasa. Esso-esso magguru na tero, seng Al-Quran, Al-Hadis, agama, ele-ele rekang pengajaran. Itulah di madrasah kami, Aliyah DD Amparita. Setelah nanti tamat di sana, Bos, sekalian, jadi termasuk nangi tanggung jawabta yako massempajang ni anakta, engkana tu tabungatta idi tomatoa sebenarnya. Agaro tabungatta idi tomatoa ko macca na massempajang, na macca mangaji, macca toni melo doang. Iyaro ko to mate, idi tomatoae degaga itajeng tu, termasuk paddoang meni itajeng ko to mate. Itu. Pekkoni carana meloki nillau doangeng, narekko de nassempajang, niga na pekko carana meloki nillau doangeng. Nah, sementara dalam hadis, "Idza mata ibnu Adam," yako mateni anak appona Adam, "inqata amaluhu," mappettuni amalakna. Tapi de nalettu nyukur hadis e, "Illa min salasin," kecuali tellu. Berarti engka upalaleng. Agaro, "Waladun salih yad'u lahu," anak saleh iya engkai simata mello doangngi tomatoanna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, namo engka anakna tauwe, detto nawelli nello doang narekko de nasaleh. Yang dimaksud di sini anak yang saleh mendoakan orang tuanya. Iko anatta massempajang pole madrasae, na massempajang luar biasa. Naparingerrangi mi bawang tu idi tomatoa wijatta makkeda, "Mbok, purniga massempajang? Ndok, purniga massempajang?" Itu sudah luar biasa. Iya. Na pura massempajang nillau doangki. Ni harapatta idi tomatoa pekko carana engka anatta matu mello doangki. Apa terus terang podakki makkeda, iya tu ko tauwe mi irennuang millau doangekki, tabe, kega pa wettu. Bangsana tamu rekengngi, kega pa wettu kira-kira natillau doangngi tomatoatta, tomatoanna tauwe. Ipodappi tu, isseppi. Tabe, Pak, tillau doangngi tomatoakku kasi atas nama ini. Nappaki? Iya jiko tauwe mi rennuang ke pa wettu, tapi coba gare ko anatta. Apalagi ko tuli madrasah, napahang. Saya tabe, iya, Pak, ko millau doang, alhamdulillah. De nengka, insya Allah. Iya ko mello doang tette, iya ro mello doang tomatoae. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Iya. Aga bettuanna, "Rabbighfirli," taddampengika, Puang. "Wali walidayya," indokku, ambokku, Puang. "Warhamhuma," tamasei toi kasi'na indokku, ambokku, Puang. "Kama rabbayani shaghira," pada-pada toha batena mampika, Puang, wettukku biccu. Itu bettuanna. Na iya paddoangengnge mappammula mopi TK ni pagguru anatta, sanawiyah sampai di aliyah, insya Allah. Na iya ko engka anatta tungke-tungke mallo doang, napaca iyaro, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Luar biasa. Wedding jaji di tomatoae, sementara icallaki seumpamanya di alam barzah, terus engka anatta mello doangki, bisa saja dengan doa ini Allah hentikan azabnya di alam barzah. Jadi, palaki tomatoae. Iya. Nah, iyako macci anatta mello doang, nassempajang, naturi mello doang. Yang kedua, iyako engka pahang agamana nanae, taro de namarigaga, iyala contoh alepa makkeda iyaro idi ako to massidekka. Saya dengarkan langsung ceramah Syekh Ali Jabir almarhum. Makkeda gurutta Syekh Ali Jabir, salah satu cara membahagiakan orang tua yang telah meninggal dunia, kalau Anda bersedekah, ko to massidekka nasero, bersedekah 10.000, mau di masjid, mau di pesantren, mau di panti asuhan, niatkan 50% iniatkan untuk tomatoatta. Jadi ko massumbangki 10 sebbu, ipametto atie makkeda 5000 Puang untuk kasi ambo'ku almarhum. Pametto bawang. Itu. Massumbang seumpamanya 100.000. Lamo de' ni teppu asenna. Itu, de' ni marigaga. Meloki teppu asenna, itu marigaga. Iyako, iya, Pak, biasa engka makkutana kede, de' to ga jero namarigaga teppu-teppu asengnge, Pak? Anakku de' namarigaga. Makanja saki teppu asengnge daripada engka to massumbang, makkedami DP 1755, 5.000 rupiah. De' no to nateppu. Itu? Mai ko makkeda seumpamanya, Maimunah almarhumah 5.000 rupiah. Boleh. Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ayat iya. Ya, alladzina yunfikuna amwalahum. Orang-orang yang menafkahkan rezekinya, waramparanna, billaili wan nahari, imma gi wenni, yareggi esso, sirran wa alaniyah, melogi rahasiakangngi, melo togi terang-terangan, falahum ajruhum inda rabbihim, tette ilolongeng appalang pole ku Puang Allah Ta'ala. Melogi rahasiakangngi, melogi terang-terangan, boleh. Engka to je maderri ko engka to massumbang teppu-teppu asenna, kapuji Allah, ladde mani atu riteppu asenna. Ih, tappa kapujiassi. Ternyata bencinna pale. Tosi ako muaseng kapuji ate teppu asenna, assumbang tono muteppu asemmu. Beragenna ko dua kapujiang. Cedde-cedde tuli kapujiang mani anaseng tauwe. Ini kan sebenarnya sini begajere, malang ka masigi, makkeda jamaae, macca mani ero tuli millo-millo sumbangan, de nengka dengkalinga asenna. Ih, makkedaki, teppu tu asemmu ji assumbang tokko. Itu. De namarigaga. Persoalan ikhlas tidaknya, de nulle tau linoe mukkuru'i keikhlasanna siddi rupa tau, Pak, kecuali Puang Allah Ta'ala misseng. Itu lagi makkeda, karena Allah, de to nirisseng. Gampang mai pau. Lillahi ta'ala. Semoga. Engka tau, tau bobo biang ati nasei kanja nasei anu, de nateppu-teppu asenna, ka mapale missengi. Nakkeda alena mupodang kai pada-pada mui. Naseddina teppu-teppu asenna maka kanja, tapi nisseng mui. Ini kan semua sekalian. Jadi ko iya makkuero, me teppu asengnge, de nateppu asengnge, idi mato nonroi sibawa siatoro ale malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi ki hadire, tabe, yang sampai ada anak kita, dua sekolah yang kami sosialisasikan malam ini. Pertama, nangnge anak-anak ye hadir sebanyak, sebagian dari anak madrasah aliyah, makkeda ko engka temma anakta sanawiyah, yarega SMP, mau lanjut tingkat SMA sederajat, termasuk ni Aliyah Amparita. Ya, jadi alhamdulillah, Pak, de'na namabelaki aliyah, assikola agama, insya Allah. Seterusnya, jadi iyako massikola anakta ko umpamanya ciaki pappesantrengi, de'na monro pondok, iyako Aliyah Amparita, anakta tamma pole ko Nasrul Haq, bisa di sana lanjut. Karena kenapa, Bapak yang hadir? Insya Allah saya yakin beda anak-anak kita yang sekolah di sekolah agama dengan yang tidak sekolah di sekolah agama. Artinya apa? Baik pembelajarannya dan selalu juga diajarkan akhlakul karimah, insya Allah. Ya, itu. Yang selanjutnya, pesantren Tailotang. Ko engka anakta temma SD, ya, bisa lanjut di situ menghafal. Temme'i SMP ataukah sanawiyah, mau lanjut menghafal, boleh, tapi sekolahnya di Aliyah Amparita. Nah, itu siko tammatang SD, melo makkapala okkoro, okkoi Nasrul Haq, tama asenna ujian matu, yakko narapi wettunna te ujian. Jadi anakta koro genna'i ma 3 taung, temme'ni sanawiyah, lolongenni ijazah. Bagaimana dengan di sana? Iya ko nappai 15 juz napala, wah, dilanjut. Tapi target di sana, Pak, insya Allah 3 tahun anak kita harus selesai hafalannya 30 juz. Itu target kita. Jadi, tamma SD, insya Allah bisa menghafal. tamat SMP atau aliyah, apa SMP atau sanawiyah, mau menghafal boleh. Cuma khusus okkoro makkapala mi anana'e. Makkapala Korang mi. Ya. Jadi anak kita di sana sudah, alhamdulillah, dari berbagai daerah, dari Kendari, Palu, Makassar, Polman, Pinrang, Soppeng, Majene, Bone, dan sebagainya. Alhamdulillah. Kemana koro, Pak? Engka ana'ta koro, alhamdulillah, nappai 2 taung makkapala atas nama Asrul dari Lise sudah khatam 30 juz. 2 taung mi, Pak, na selesai 30 geso. Alhamdulillah. Ya, jadi engkana massu mappattarawe wettunna Ramalangnge yewe, termasuk di Pemantingan, Takkaluku, engka tollo Soppeng, menjadi imam tarwih dikontrak di berbagai masjid. Alhamdulillah. Jadi jama-jama maneng ero, ajakka mata sappa itu ria maddidi sulara'na, mabbaju kameja, mattopi-topi, makkacamata, tapi pattipu-tipu. Lebbi meko podakki. Itu hati-hati ki, Pak. Nebbuaremmi tu lasa, tania bawang okko lino, lettu matu seri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maga addariririnna tauwe, Pak, makkototu matu addararitta matu yolona Puang Allah Ta'ala bureng-bureng, nasaba magai mega ladda tau pura peddiri atinna ko lebo'na tana. Oleh karena itu, waspada dengan anak kita sekarang, arahkan anak kita ke pesantren. Apalagi di to massepewe, Pak, ako engka melo mendaftar koro, apa cedde melo tarima matu sesuai siaga melo tarima lantai 3, lo muki lapor-lapor makkeda melo ada kapal-kapal Ustaz, di kami kasih pertama, saya prioritaskan anak Massepe Pajalili. Iye, tempa tapodakka, kamale wissengi makkeda to Massepe. Mala upotu makkeda ko engka kasi de nullei. De ulle ya Ustaz, majai. 600 sebbu, Pak, menre tu, Pak, 600 sebbu matu. Apa engka manna asena? Itari maneng ase kamara'e. Iye. De tulle 600 na tawa duanna na. 300. Amuji tu 300, Pak, de tulle majai. Siaga la pese? De gaga, Pak. Ternyata ya janda mati lakkainna kasi. Tama ya ko janda ti tulukko. Ya, ko manessa mui makkeda to kasi gaga penghasilatta, na melo makkapala anatta, insya Allah tabawangenna mai. Saya selalu yakin, de nurungngi atanna Puang Allah Ta'ala, yakko de nullei panrei. Itu keyakinan saya. Wateta paskela melo murusui pakanjai kampotta yewe, oleh karena itu tabe, tilo doangka kasi, sibawa pembina-pembina di sana, yarengngi kesehatan untuk malai sara wija-wijatta. Nangke to iye, insya Allah, tania tu bang iya malai barakka'na, massumbangki okkoro, tania bawang mala appalanna. Nigi-nigi massumbang, nalolongeng maneng appalanna, idi malai appalanna. Iya, keda gammaki ko massumbang okkoro, alahase bang malai appalanna, tania. Iya bang malai appalanna, tania. Idi massumbang, idi mato malai appalanna. Dan itu menjadi amal jariah. Fa insya Allah, orang yang berpemahaman seperti ini, menyumbang di Al-Hasyimiyah katanya tidak ada manfaatnya, ini pemahaman-pemahaman keliru, tidak berdasar dengan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, mudah-mudahan insya Allah palettukakku iyewe, tengkalinga wasengngi makkeda, anakta tu sebagai tanggung jawab, amanah pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mammagi-magi pada mattuju maneng anakta ri agamana Puangnge, nangka itu mancaji selamat maneng lino akhirat, insya Allah. Demikian saya akhiri dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.